Part 2, yeah. Chifukwa chetu, Amalawi anzanga, dziko lino tiyeni tiziuzana ndi zinthu zachilungamo, osati kumauzana, kumauza azitsogoleri andalewa zinthu zabodza cholinga chokuti atipatse ndalama, dziko lathu likulowa pansi. Kwa chilungamo tiyeni tichiyikeni patsogolo. Pamene zinthu sizikuyenda bwino, lankhulani zinthu sizikuyenda bwino. Kaya zinthu sizikuyenda bwino kuboma, kaya ku opposition, zilankhuleni zimenezo sizikuyenda bwino. Koma tikamazungulira anthu akumawuza zinthu zoti abwana, abwana, utere kuti konseku anthu akukondani bwana, konseku ndinu nokha. Nchifukwa mukuona akungoyambitsa anthu tizipani topanda mifunda, topanda tsogolo, tokuti iwo akuchita kudziwiratu kuti sangawine. Chomwe tifuna tikuwuzeni kuti muthe kuyang'ana kuti kodi chipani anayambitsa Nankhumwa akuti tsogolo lake ndi chani, chokuti chizalamula dziko lino. Muona kuti tinene kuti panopa chabwino mmene anayambira, mmene amapangira Atupele Muluzi aja, kupita uku, kupita uku. Atupele Muluzi ndi president yekhayo amene ali wa yani kodi wachichepere mdziko muno, amenenso ali ndi mfundo zotani kodi, zomveka, zoti mfundo zatakhala kuti wazisiya pa tebulo and machitidwe chani zinthu akanakhala kuti ndi okhazikika, bwenzi zili zinthu zothandiza. Koma muone, ali ndi mfundo zokhazikika zokuti dziko lino litha kupita patsogolo, monganso iyeyo wachinyamata amene amalimbikitsa achinyamatafe. Koma mutha kumuona kuti ndi wosakhazikika, amabwera pokhapokha kampeni yayambika kapena tikuyandikira kampeni. Koma kungoti after kuti mwina waluza kapena akuona kuti zisankho zili patali, amathawa, umuona ukapanga zinthu zina zomwe zili zinthuso zolakwika. Koma wapeza situmo anthu ena abe amene ali bwana, bwana, ndinu nokha bwana, momwe amuuze kuti abwana inu ndi anthu akudana nanu chifukwa kuti ndinu munthu osakhazikika, osamuuza. Apite kwa Peter Mutharika akathe kumuuza kunena kuti abwana inuyo anthu akukukondani, koma anthu ena amene akuzungulirani anthu ali nawo chikayiko. Osanena, angopita amene kuja umangolera aya bwana, dziko lonseli anthu akukondani inu. Muuzeni Lazarus Chakwera kunena kuti abwana zomwe mukuchitazi izizizi sizikutani nikoti, sinzosathandiza. Amalawi kunjako ataya nanu chani kuti, ataya nanu chikhulupiriro. Amalawi sakukufunani, dziko lino kuli mavuto ankhaninkhani. Osamuuza, kumangomuuza kuti boma ndi lomweli abwana, anthu akufunani, ife titani kuti 50 plus 1 ija tiyipeza tokha. Zabodza. Chomwe ine ndimachiziwa nchonena kuti 2020 Tonse Alliance kuti ilowe mboma imawunikira zinthu zofowoka zomwe DPP imachita pa nthawi imeneyo, ndipo anthu anali ndi chikhulupiriro chonena kuti zofowoka zimenezo akufuna azipitise kuti akazikonze pa ulamuliro wawo, kuphatikiza ndi ma zabwino zomwe iwo ankatani kuti ankapulomesa 2020. Kunali ma sweet talk ambirimbiri, Zomwe lero zikungooneka ngati drama. Olo panopa zomwe ankalankhula Lazarus Chakwera, anthu akamasewera mma social media mu ma clip amitengo ya fertilizer yomwe ankanena, sangazimvesere, sangafunenso atamvanso clip ngati imeneyo Lazarus Chakwera. Chifukwa chani? Zankanika. Olo tikamanena pano kuti misewu yowonongeka yomwe tikumayitchula seyi inali mkatikati mu manifesto ya ndani, ya Lazarus Chakwera, kuti azayitani kuti azayikonza imeneyi, tikamanena ati osati kungozungulira katawuni. Koma panopa zinata zinakanika. Basi pano pa muzungu waona angoimba nyimbo basi, msewu omwe wazungulira mulilongwe, msewu wa Lilongwe, iyayi, mu Lilongwe muli misewu yabwino. Basi nyimbo ndiitiyo kodi? 5 years yonse munthu akangokukonza mzinda umodzi, ati misewu yongozungulira, kungozungulira mmakwalala muyeni mtimatawuni mulilongwe, ali watenga ngati Amalawi atulo. Ndeti kunena kuti zomwe ankanena kuti azikonzacha a Lazarus Chakwera zija zomwe zinka zinali zolephera za DPP, lero a Lazarus Chakwera ayenjezeranso mavuto ena ankhaninkhani. Amalawi alandira mavuto times times, kumayambanso kunena kuti abola ulamuliro wachani kodi wa DPP. Ndiye inu a DPP, zofoka zomwe anakuchoserani mboma zija tabwera nazo ni poyera nkuwauza Amalawi kuti sizidzachitikanso, komanso pamenepo tayenjezerapo izi, chifukwa zanu inuyo ndi zoyera kale, zikungovuta kutani kuti tikakhala ndi kamoyo konena kuti tinene kuti iyayi, mu ulamuliro wa DPP panalibe zolakwika zina, sizingatitengere patali, sizingatitengere patali. Zinalipo chifukwa tonati kampeni watsegulidwamo, zija zomayankhula pa nsanja pa misonkhano ya kampeni za zopanga against ja, zitayeni zimene zijazo. Tabwerani ndi manifesto amphamvu, muyenjezere zabwino zomwe inuyo mwazichita mu ulamuliro wanu wa yani kodi munali mboma a DPP ino vuwa munali mboma momwe ndamene mwachosedwa pompano. Tayenjezerani zabwino zomwe anthu akuzikumbukira zonena kuti mkapanga zabwino kusiyanisa ndi awawa. Ndiye mukateronso mwauzenso Amalawi kuti zofoka zichazo ifeyo zimene chatatani kuti takonza. Ndiye mfundo zomwe akufuna kumva Amalawi panopa pamene akupita chisogolo ndi chani kodi? Ndi chikhulupiriro kwa inu basi. Koma tikamapitirizabe misonkhano pamene payamba kampeni fwe apa ndi daily tu, misonkhano izichitika daily, anthu ali tcheru kumvera mfundo. Ndekuti zikapitamonso zokuti iye ine tikakolowa boma tidzapanga, zidzakupangani chakuti, tikalowa boma zidzakupangani chakuti, Amalawi sakufuna zimenezo. Malawi akufuna chitukuko. Malawi akufuna kuti akamadzuka pa nyumba pake athe kuona kuti ku ADMARC ndikagula chimanga, fetereza ndikagula ineyo, mafuta pa filling station akutani kodi, ndikagula mosavutikira, forex kuti ndikayitanise katundu wanga kunja, katundu ambiri timagula ku maiko akunja, ndiyipeza mosatani kodi, mosavuta. Ndiye pitani pa nsanja mukawuze kuti kodi zimenezozo kuti zidzatheke ni njira ziti ndi ziti zomwe inuyo mudzasatire basi, osati ine ndine, sizingatithandize. Chifukwa apa tisanamizanepo, awawa kuti muziyamva mfundo zawo, mumva kuti iyayi, mdziko munomo president akugawa chimanga, president wapanga msewu wa mulilongwe. Inu, nkhani ya njala mdziko munomo si nkhani yoti tingakamenyere kampeni yoti president, boma, boma ndi boma lizikakhala basi kumakapereka zakudya kwa anthu munomo, kuti bomalo liyapasa anthu njira zokuti azitha kupeza chakudya cha chaka chonse mwa iwo okha. Boma likampase munthu alishuwa kuti boma lingakakwanise kumapereka mjeni anthu amene akhuzidwa ndi njala mdziko muno mwezi ndi mwezi kumapereka thumba limodzi. Amati akapereka thumba lero, chimanga chikakagawidwa kuchikwawa kuti akapitekonso mmene koko mwina miyezi 5. Ndiye miyezi 5 imeneyo ikuti akhala munthu akudya thumba limodzi. Ndi ena nkumaombera majese kabwera nkumabwera kuti iyayi, boma lili kugawa chimanga, kumaona ngati kuti kugawa chimanga ndi chitukuko. Kugawa chimanga si chitukuko, ni mavuto kaya. Ndizo zimenezi zofoka ngati zimenezizi, ndi tikufuna zitsogolero obwera kuti akonze zinthu ngati zimenezi. Ya, dziko lizipita chani, lizipita patsogolo, zomwe tikufuna mdziko muno, osati makani omapangana makani pa ageni pa kampeni, zinthu zazii. Osati ena pakana zikwanje. Ayi, ife sitifuna zikwanje, zikomo, tifuna chitukuko.